A nuam hiam guai? Khut beng in ah Remnant and Worship Team te khut beng na tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam hi. Thank you for joining us our worship service. Especially for thank you to our donors and friends. Thank you so much for this opportunity to worship with the Lord. Thank you. We are GBCF of Tulsa, and then we are, as you see that, we are the people who love God. Amen. Hallelujah. Yes. Khut beng ziahziah ni ei le guai. Topa hoihna hangin ah tunin amaute pahtawina pia in ah, Sia Mung, Dong Wells in ah, a lawmte hong meihsiatsak hen la, hong meihsiat tak ciangin ah, khutbetna tawh amaute pahtawi khawm ziahziah ni. Please give him to introduce some friends. Yes, we are so honored to be here today. Thank you so much for having us. Wow, you guys are worshipers. Amen. We love it. We are a group from here in Tulsa, but we are multicultural, multi-international group. We met Hal at Victory Bible College, and everyone here are graduates of Victory Bible College. And we go across the world and do worship in churches and conferences, and we also do training and workshops as well. I'll start back here. This is Josh Byrams playing guitar. Josh, hey. Khut beng ziahziah ni maw. Charissa Tuckett, right here. She's from Saint Kitts, Caribbean Islands. Khut beng ziahziah ni, lungdam hang ei. Jonathan Warrior on the drums. Amen, lungdam ei. His wife, Jennifer Warrior. Okay, khut beng ziahziah ni, lungdam hang ei. And my husband, Mark Wiles, on the bass. Amen. Hallelujah. Thank you so much for having us this morning. Okay, thank you so much. Yes. Hai le nung guai, khut beng ziahziah na i vekpi in ah tu kik ni le maw, lungdam hang ei. I pahtawi Topa'n minthanna ngah ta hen. Hai le naktakpi in ah lungdam Sia Mung hi ta leh, tuni in ah Dong Wells te a lawmta teng a min pen ngah hak bualbual pian ahih manin ah, a min lo khin thei lo ahih manin ah, Topa pahtawi khopna sung kihel a tanu a tapate a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hai le tuni in ah hong kikhawm mi khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta un. Amen. Tuni in Topa hoihna hanga nguai i cih ngei ahi, ka omna mun mah ni ci-in ah Topa pahtawi in ah khut i awm beng in ah thum vei ta, Toh ka omna mun mah ni ci khawm ni. Halleluiah. Khat, nih, thum. Ka omna mun mah hi. Ka omna mun mah hi. Ka omna mun mah hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Shalom ci-in ah awng khawm ni. Khat, nih, thum. Shalom, khat vei lai. Shalom, khat vei lai. Shalom, khut beng ziahziah, Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Hai le tuni in ah online pan ahi zongin ah, tuni in ah Remnant Worship Team te ahi zongin ah, hong kikhawm mimal online pan ahi zong mun tatuam pan kikhawm mi khempeuh Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in ah thum vei i khut sang lapin amaute muak khawm lai ni. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Hai le tuni in ah Topa hoihna hangin tuni bang ni hiam cih leh Israel nipi ah i zat ni ahi hi. Tuni ah i ngah sumpite, Israel-te huhna in ah kipia ding ahih manin ah a tam theithei khia ni cih Topa min tawh hong zasak nuam ing. Tua tak ciangin ah naupang a tai velvelte khawng amah leh zong, security ten hong man in ah nu le pate kiang hong puak khak leh, nu le pate lungdam ei na ci un la, na maisim kei un cih Topa min tawh hong pulak nuam ing. Hai le tu in ah Topa hoihna hangin ah nau apna nei nuam i hih manin ah siate a mai ah hong pai hen la, tua tak ciangin ah nau ap ing ahi Pau Hau Kim, Huaino le Mangbawkte sung panin piang tapa apna nei nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah pawlpi sanna zom to suak ding i hih manin ah, upate zong ahi thei leh a kigingsan nuam dang un itna lianpi tawh hong sam ing. Pau Hau Kim, Pau Hau Kim hi in ah, Pa Mangbawk le Nu Huainote sung panin a piang tapa hi a, tuni in ah a pianthak nang nu le pa bek hi lo, i pawlpi in ah Jesu Gumpa, Tanpa, Honpa san nang eite tavuan hi cih a thakin hong pulak nuam ing. Tuni in Topa hoihna hangin Topa in thupha hong pia in ah, nau ap theih nang hun pha le Topa hoihnate i muh manin i lungdam a, Topa itna sungah ap in Topa in a min a kilawh ciang i pawlpi angtanna, nu le pa angtanna suah nangin ah, vekpi in ah, khut lam theite in hong lam un la, nau thupha pia in ah, i vekpi in ah nau apna, Pau Hau Kim apna nei in Topa khut sungah ap ni. Halleluiah, vanglianpa Pasian, tuni-in ah Jesu nangma min tawh na tapa Pau Hau Kim na khut sungah kong ap hi. A nu nawi zu kham henla, a nu pattahna, a pa pattahna sungah hong khanglian ta hen. Hong cidam henla, hong thahat ta hen. Aw Topa Pasian, nu le pa tungah pattah siamna, makaih siamna thupha om ngiat henla, nangma Kha Siangtho in a lamdangin nangma itna sungah tonpih inla, na vangliatnate tawh tuam ta in. Tuni-in ah hong pilin, hong siamin, hong thahatin, hong thakhauh in. Aw ni khat ni ciang mipil, misiam, milian, mihau, aw Topa, aw Zomi bek makaih loin America mite a makaih Topa Pasian, na tapa a suakin na khut sungah kong ap uh hi. Aw nangma deihna bang hong heisak inla, kithuahpih lawm hoih lawm phate na deihna in Jesu min thupha ka pia uh hi. Aw a nu pattahna, aw pawlpi siate pattahna, upa makaite pattahnate sungah hong khanglian henla, nangma itna sungah piangthak tanu a suak ngiat thu kong ngen uh hi. Aw Mangbawk le Topa Huainote tungah pattah siamna, hilh siamna Topa a neih loh hun in ah zong nangma Kha Siangtho na huh inla, nangman pan ta inla, amaute nu le pate tungah makaih siamna le pattah siamna thupha hong piaksak ta in. Tuni-in na tapa Pau Hau Kim nuntakna sihna pan tankhia kong mi Jesu min siangtho suan na khut sungah kong ap Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziazia ni le lungdam ei maw, lungdam ei. Tu-in ah upate a om thei teng na om uh leh na omna uh pan hong pai unla. Tuni-in ah Topa'n i thungetnate hong dawng in ah, ZBCM Tulsa tawh khut kilen khawm dingin ah, a tanu, a tapa, innkuan tampi tak hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin a masa in ah Pa Thawn Lian, Nu Huai Sian Muang, Mung Sian Siam, Lun Sian Cing, Khup San Thang, Ning Khua Lun, Tual Lam Sing. Halleluiah. Khutbetna tawh amaute lungdam ko ziahziah ni. Amaute omna uh pan hong pai hen la. Tuni-in ah ZBCM Tulsa pawlpi tawh khut kilen khawm, ban kilen khawm dingin a khentatna hang uh nak takpi-in ah i lungdam hi. Tua ahih manin hih lai-ah amaute, a diakin ah Nu Ning Khua Lun, Nu Lun pen puankhui zong a siam, Tedim ah i theih Sengpan te ahih manin ah puankhui ahi zongin ah, puan at ahi zong, puan nam khau phan a kipan, siam loh nei lo in ah i pawlpi sungah Topa'n hih bangin ah a diakin khutsiamna pawlpi sungah hong puak manin nak takpi-in ah i lungdam. Oklahoma City panin ah, ni Friday ni-in ah hong tung uh ahih manin ah nak takpi-in ah, i muh leh en in ah, nohset in ah, midang hi lo hi cih tu laitakin ah i pawlpi sungah kidong lehang maithakte i dotkhak tak ciangin ah kong kikhop tung sung teng uh a, ka inntek loh laitak un ah kuaman hong hopih lo hi, hong ngai lo hi lo napi-in kuaman hong hopih lo hi ci ahih manin ah tu-in ah khai le nguai kihopih ni ci-in ah na vei lamate na len deuh le, halleluiah. Kihopih ni na ci uh, halleluiah. Kihopih ni mate, theih loh bang dan om lo, kihopih ni cih Topa min tawh hong pulak ing ei. I nak takpi-in ah i lungdam Topa hoihna hangin ah, tuni-in ah ZBCM Tulsa pawlpi ah, nong ki-ap tak uh ciangin i pawlpi in ah, ni nih ni innkuan thunget kinei a, ni lai ni, numeite makaihna tawh biakpiakna kinei in, nai 7 le langin kipan in ah, ni li ni-in ah khangnote in lasinna nai 6 in kipan hi. Tua khit ciangin ah ni nga ni Friday home cell veng 10 le veng 2 kikhen in ah, tu lai-ah biakpiakna home cell tek ah kinei in ah, tua khit tak ciangin ah Sani ni nai 10 in antan thunget kina kinei a, nai 10 panin ah nai 1 ciang kinei in ah, tua nitak lam nai 6 panin ah khangno kikhopna kinei in ah, choir sinna, lasinna tawh kizom suakin, Nipi ni pen 12 in ah Sunday School, uham ahi zongin ah Sunday School ah kikah kim tek in ah, tua khit tak ciangin ah nai 1 in ah i worship service a kipan hi hang. Tua mah bang tuni-in ah amaute in ah pawlpi vaihawmna kikhopnate ka hanciam ding hi. Sawma khat le sumpi mantakin ka pia ding hi. Siate ka panpih ding hi ci-in ah letmat thu in ah amaute in ah i pawlpi ah hong lut nuam in ah a khensatna tungtawn in ah, tuni-in ah i pawlpi bup in note hih pawlpi ah nong lut uh lungdam ung, hong sang hi ung ci-in ah i khut sang lapin amen ci-in ah khutbetna pia ziahziah ni. Khat, nih, thum. Amen. Heng kisang ziahziah hi ta hi. Halleluiah. In tua ahih manin ah mipi in ah, thu ngetpih unla, amaute innkuan, hih lai-a Thawn Liante innkuan, Topa in hih a pawlpi hong puak mah bangin a cidamna mun uh, a suahtakna mun uh, a nopna ah i noppihna, dahna zong a dahkhawm ing teh i hih manin ah, lawhcin daupaina ngah nang, tu laitakin amau Deerfield a om ahih manin ah, a den ciangin ah Deerfield ah a om, veng makai ahi Sia Pau Tawngte in ah, hong na dawnsak nangin ah Jesu min tawh a cial hi hang. mipite in ah i vekpi in thungetsakin siate upate in ah hih a tanu a tapate adingin ah thungetna le apna a nei hi pah ni. Sia Mang in a tawpna a hong khaksakna na cial hi ni. Halleluiah, Topa Pasian, Topa lungdam ung ei, na tate thupha hong piaksak in ah tuni in ah, o nangman Topa Pasian, hih laitakah Topa Pasian, Liante, Nu Lunte, Pa Pasian, Muangsante a kipat Topa Singpite, o amau innkuan ah na piaksa tu le tate tawh Topa hih bangin ah nangmah hoihna cimin Topa ZBCM Tulsa pawlpi tawh khut kilen khawmin, Pa Pasian, nangma thuphate ka sang un sang khawm ding, nangma lungdamna thu tangko khawm ding, khamangthang man khawm dingin ah Topa, hih bangin pawlpi sungah Topa amaute hong ki-ap mah bangin mailamah nangman Topa Pasian thupha hong piaksak inla, a nuntakna sung uh ah Topa nangma thupha sangin Topa sepna bawlna daupai lawhcinna ngah uh henla, ahihna bangkim uh ah Topa nangma kithuahpihna, nangma ompihna hong ngahsak ngiat ta in. Pa Pasian lungdam ung ei, Topa tuni na tate nangman Topa thupha hong piaksak inla, pawlpi sungah om thaman un Topa Pasian nangman Topa hamphatnate ngah ding hi lo zaw in, o pawlpi a lamto ding le Topa pawlpi a ding Topa Pasian nangmah Khazih gam Topa Pasian nangman a kek zo ding le Topa khamangthang tampi a pan zo ding zong na tate hong zatsak inla thupha hong piaksak ta in. Amaute nuntakna Topa Pasian zingvan nitak vaite zingvan hawmsak inla, o amaute kitangsapna cidam nading Topa Pasian masuan tuamtuamte ah Topa Pasian sep ding bawl ding hih ding khempeuh ah nangma kithuahpihna, o nangma ompihna Topa ngahsak ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian na tate nangman Topa thupha hong piaksak inla, a zingvai nitak vai ding Topa zumvai tuamtuam a kipanin Topa Pasian masuan tuamtuamte khempeuh ah Topa nangma kithuahpihna, nangma ompihna nangman hong ngahsak ngiat ta in. Tuni in Topa pawlpi sungah Topa Pasian lut tak ciangin ah pawlpi in Topa Pasian piak ding bah ding bangmah om hi lo a, pawlpi a lamto ding le Topa Pasian pawlpi sungah Topa Pasian thahat dingin ah pawlpi in Topa Pasian amaute khutma khut le khe in Topa a kizang thei dingin ah na tate tungtawn pan nangma thupha hong omsak zaw ta in. O nangma i kithuahpihna om henla innkuan sung bangkua sungah Topa pawlpi tawh Topa Pasian nasep khopna Topa khamangthang a man ding le o pawlpi sungah Topa Pasian khut le kha a kizang thei dingin ah na tate thupha hong piaksak ta in. A nuntakna sung uh ah Topa Pasian pawlpi sung nuamsa in, o biakpiaknate nuamsa in, o hihna khempeuh uh ah Topa nangmah hong mitsuan a, nangmah adingin Topa a muibun a kizang thei tate a suak dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman Topa Pasian na tate tuni a kipanin Topa Pasian pawlpi sungah Topa ahihna khempeuh hong kithuahpihsak inla, a zingvai nitak vai khempeuh vai hong hawmpih inla, nangma minthanna nong muhsak ding lunggulh inla, lungsim kituakin Jesu Topa na min siangtho khut sungah apin thupha pia neh pia kong ngetsak uh Topa Pasian. Amen. Lungdam a ngei, Topan thupha hong piaksak ta hen o. Ai le veng makaite in ah, Sia Aung Mung vengte in ah hong na dawnsak dih vo, Sia Pau tawh, Sia Aung Mung in ah. Hei, hih laitakah na veng humsel makaipi ding uh hi pai ei. A tutna na kha phei liauliau deuh lawm. Lungdam mahmah hang ei mah tawh, tuni in ah hih laitakah Nu Lun, a diakdiak in ah Nu Lun bang Tedim ah parami puankhuite uh ahih manin ah puankhui zong siam mahmah maw. Tua ciang sammet zong siam mahmah hi ei. Hi in ah a kitangsam bangin ah i pawlpi in tua dan a khut siam khawng a nei kiaukiau hi hang mah tawh, lungdam mahmah hi hang ei. Ka le, lungdam hang ei. We are so blessed today. Hallelujah. Because of the remnant team, just give a big hand to welcome them. We are so blessed. Thank you. And we believe that in the future too, you have to come and to join us here to have some fellowship in the future. We are thank you and we are blessed for your coming. In lungdam peuhmah hang ei tuni in mah tawh. Bang le bang le Topan thupha hong pia in ah, Sia Hau Mung in ah a lawm teng tawh worship hong makaihsak in mah tawh, nuam mahmah. La tuamtuam zong den ciang za lai ding mah tawh, Pasian thupha den ciangin ah simkhawm lai ding mah, na nakpi tak nuam hang ei guai. Ei guai, tuni in ah bang le bang le ZBCM of Tulsa pawlpi ah ka khatvei kong kihelna hi ci-a, khuadang pan ahi zongin ah, mundang pan, pawlpi dang pan khawngin ah hong kihel kha, hong kikhawm kha i om khak leh hehpihna dong ding le uh cin, khutbetna lianpi tawh hong muak nuam peuhmah ung ei, om kha hiam o? Khut beng pah ni. En, lungdam mahmah hang ei mah tawh. Pasian thupha hong pia in ah, zin le leng tampi tak hong pai loh hangin i pawlpi in ah i munte kiluah ziahziah, khan khempeuh kiluah ziahziah, tutna khempeuh kiluah ziahziah ahih manin ah Pasian in sunglam pualam hong khangtosak, Topa minthanna hi ta hen. Online pan ah teng guai khutbetna tawh muak ziahziah lai ding hi tua tuni in ah. In ah Day of Israel i neih mah bangin, Israel te ni i neih mah bangin tuni in ah online a ten zong tua ni mah dingin mah tawh. No zong pek khat pek nih nong keel nop leh no min zong sian sungah kiguang veve ding hi cih khat bang khat maw. Hi in lungdam hang ei, tun naupangte hih laitakah Children Church a pai dingte a mai-ah hong pai unla, ken thungetna hong nei in ah tua tawh khahkhiatna nei ni mah tawh. Hi in naupangte Children Church a pai dingte a mai-ah hong pai phei uh leh, sia siamahte in ah hong paipih unla, thungetsak nuam hang ei guai. Hong pai phei lai, hong pai phei lai. Hong pai lai, hih lam a teng zong. Hih lam a teng zong. Amau thu mangin bangmah toktok se lo ve, amau ding hithiat. Sia siamahte cih bangbang mang hithiat, thu mang mahmah a pil. A mel hoih lai. Hi in ah. Lungdam mahmah hang ei, lungdam mahmah hang ei. Hong pai lai vo, hih a lai-ate. Hong pai lai vo, hong pai lai vo. Ai ve leh. Hi in ah, na mit si unla, ken a gingkhian thupha piakna le khahkhiatna, ken thungetsakna hong nei ning mah tawh. Na kun vo leh, mit si ding. Thungen ni maw. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung ei, tuni nangman thupha hong pia in ah, nangma hoihnate hangin Topa, pawlpi sungah Topa naupang hih zah bang a pantah thei ding le pattah ding tu le ta hong pia Pasian min kong pahtawi uh hi. Hih naupangte nangman thupha hong piaksak inla Topa Pasian, sia siamahte hilhnate mang thei in ah, a neu lai uh pan Topa lampi man zui-in Topa Pasian nangmah hong zahtakin a nuntakna sung uah Topa nangmah adingin a kizang thei, nangmah hong lungdamsak, nangmah adinga Topa muibun taka nasem mapang na tate suak in ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sia siamahte hilhnate thupha hong piaksak inla, sun hun sung Topa Pasian a Lai Siangtho sin dingte uh, la sin dingte uh, a hih ding khempeuh uh ah nangma minthanna, nangma kithuahpihna om henla Topa, nangma hoihna tawh Topa nong tuamsak ding lunggulh inla, na tate Jesu nangma min siangtho suan thupha pia-in Jesu min tawh ka khahkhia uh hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh khahkhia ziahziah dih dei. Lungdam hang ei guai, tuni in laitaka eite laka hong kihel ahi ZIOK panin ah, i makaite Pu Sawm Liante hehpihna tawh no gel hong ding dih unla, khutbetna hong pia nuam dih dih ung ei bang le bang le. Hei, i Zomi makaite hi ei, Topan thupha hong piaksak henla. In lungdam mahmah ei, Topan thupha hong piaksak den ciangin ah hun tem no khat no ngah kha lai ding na uh ciang maw. Hi nuam mahmah hang tuni in ah Zomi makai khawng cih khawng, tua ciangin ah Victory Church pan zong mah tawh hih laitakah remnant te a kipat i lungdam ngiat hi, Topan thupha hong pia man nakpi tak nuam hang. Tun ah hunte a ban paito ni in ah, ZIOK makaite mah tawh pute khutbetna tawh muak in ah a zom in ah suannote phuai in ah la hong sa pah le maw, lungdam hang ei. Halleluiah. Tuni in ah hih banga hun manpha ka ngah theih nadinga hun hoih hong pha hong pia i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko ing. Tua bek tham lo in ah hun hawm suah kawmkal ah mah tawh tuni program tampi om kawmkal ah hong pia tantan Sia Thang Bawi a kipan siate, makaite, upate khempeuh tungah ka lungdamna hong ko nuam ing. Program tam ahih manin ah tampi hong gen sawm kei ning. In ah a masa in ah ZBCM of Tulsa pawlpite tungah nakpi takin ah ka lungdamna hong ko nuam ing. Bang hiam cih leh, a tawntung cinin maw, Zomi Innkuan Oklahoma ah makai ka sep a kipan, vai khempeuh ah a pi ding ngiat a mah tawh a diakdiakin a pawi neih ciang in ah note mapanna hangin nakpi takin ah i kipawlna lawhcing, i kipawlna i maitang hi a, i Zomi mah tawh i kipawlna, i Zomi i identity mahmah hong lakkhia ngiat no pawlpi pan na hih manun ah nakpi takin ah ka lungdam hi. A diakin ah a beisa i Zomi Nam Ni a tia bang peuhmah pen tua sin nadingin ah hun bangzah na bei tam uh mah tawh, tua i sin nadingin ah thatang bangzah na bei tam uh, tua pen ken hong theihpih lo hing, ahi zongin ah tawm lo ding hi cih pen theihsa hi. Na sia sa mahmah ung, ei kiang bek hi lo in ah mundang pan a comment te zongin ah cih bangin ah, ka gen zawh loh mah tawh i kipawlna nong itna uh, i Zomi na itna hang uh a hih bang na piakkhiatna uh, na hun na vaite khempeuh uh hangin ah na sup na baina khempeuh uh i biak Pasian in ah a zah tampi hong thuksak ta hen cih tua lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah ZIOK ah ka mapanpih hih tengah siamah Nu ahi zongin, siamah San Kim ahi zongin ah, hia sia teng, tua banah kipawlna maw tawh maban khat peuhpeuh ah ma hong panpih tha hong pia den i siapipa Sia Kam Mang ahi zongin ah, hih tengah Sia Thang Boih ahi zongin ah, sia teng tungah nakpi takin lungdam hong ko nuam ing. Mailam ah zong i kipawlna ah hih bangin nong kihel zel nadingin ah itna le zahtakna lianpi tawh kong zawn hi. In Zomi Innkuan i cih pen a nei tuam om lo a, a inntek zozo a ahi ziau hi. In tun kong paina hang uh hong gen ning, a beisa July kha 2017 ni-in ah Zomi Innkuan USA bup hih Tulsa khuapi ah khawmpi kinei a, tua khawmpi sung panin ah mailam USA gam sung Zomite i pawlcin semsemna tawh kizui in ah i lunghimawh thu khat hong lut hi. Bang hiam cih leh i khangnote pen mailam ah inn lam la kiciah ngei lo, kiciah a tamzaw kiciah zo lo. Ahih manin ah bangbang i zuan in ah hong gen to, hong hial to ning in. USA gam sungah Zomite in ah Zomi innpi cih khat nei in ah, tua i innpi sungah i Zo ngeina van tuamtuamte koih in ah, tuate khangnote in ah, khangthakte in ah pai in ah va en leh cih, tua kilunggulh in ah kikhensat in ah, sum kaikhop zia ding ahih leh USA gam sungah om Zomi mi khat ciangin ah dollar 10 ta. Tua khit ciangin ah Zomi, USA gam sungah om Zomi pawlpite kiang panin ah amau i thahatna tawh kituak in ah a tawm pen 500 pan a tungsiah cih bangin ah sum kaikhop dingin ah kigel a. Tua tawh kisai in ah a pualam, hih Tulsa pualam pawlkhat bang zong pawlpi siate bang lai kikhak nai lo. Ahi zongin ah i siapite ci ni in ah, Sia Pau Khai in ah, ei ko pawlpi panin ah, Louisville ZCC panin ah ko 500 hong pia nung ei, ko inn sawm zong a phapha lo ngiang ci. Ci bang amau innkuan in, innkuan min tawh 500, 100 hong pia, pawlpi min tawh 500. A den ciangin ah Sia Kap Tawng in ah, ei ko zong pawlpi min tawh 500 ci nung ei. Ci bang kei a lai khak ding pan ah lai nangawn khak man lo nangawn, khak man nai lo nangawn a hong kipia ziahziah. In tua lo mimal panin ah 100 hong pia tawh, 200 hong pia tawh, 500 hong pia tawh. Hih tengah Sia Sangpite innkuan bangin mimal min tawh 1000 hong pia khin. Ci bang hi in ah i vaihawmnate pen Pasian in hong thukim pia ahih manin ah kilawhcing mahmah. A pualam teng pen tangko ding zah kitangko khin. In ah tua teng tawh hih Tulsa pen a phualpi ding hi mawk i ciangin ah, bangmah i zon ei naupang vive in ah vaihawm lo in ah, Tulsa khuapi sungah om i siate, i makaite, pawlpi siate a diakin ah pawlpi siate tawh, upate tawh kimukhawm in ah vaihawm dih ni ci in ah, beisa ni 9 ni in ah, tu kha ni 9 ni in ah mun khat ah sia teng tawh hih hotel room khat ah meeting kaikhawm in ah, meeting kaikhawm ciangin ah siate zong ummawh sangin ah hong kimzaw in, a diakdiakin ah ci ni in ah hih takah inntek sia, Sia Thang Boih mah in ah, hih pen vai lianpi hi in ah, hoihtakin a kikup kul ding hi ci in ah, siate zong kithukim tek, hoih kisa tek mahmah. Tua ni mahmah in ah Sia Thawng Kim in ah, na sum cih peuhmah pen no a ten tawm lo mahmah in ah, ko pawlpi zah pha nai kei ung, 1000 hong pia ding hi ung ci. Ci bangin ah, bangbang i zuan ah koi ci leng hoih ding hiam, pawlpi Tulsa pen i phualpi mah hi a, i muan pen zong pawlpi teng mah i ciang cih teng tawh, bangci ding hiam, i sum don zah ding kikum in ah. Ci mai ni in ah, siate mah in ah, Sia Tuang le hih tengah Sia Thang Boih in ah, bill ci ni in, amau tegel bill ci ni in, amau hong suai in ah. Bangbang i zuan in ah pawlpi pen 100 panin ah a nuaisiahte 1000 ci ni. Tua panin ah 200 panin ah a nuaisiahte 1500, 300 panin a nuaisiahte 2000. Ci bang khang 500 ta khangto saksak ni in ah, 5000 pan a tungsiahte bel i map lo zong map thei hi. Ci in ah, tua ciang hi in ah, tua panin ah tua khit a sawt lo in ah Sia Ci Cin in ah ko pawl MZBC panin ah 2500 hong kihel nung ci in ah, den ah 5000 tan ka cih lak ah bel inntekte zong lot lo thei maw. Halleluiah. In ah, lungdam ing. Tua kawmkal panin ah siate mah in ah, bangbang i zuan in ah ko pen siate nong sap uh hi mah, ko tel mah ung, ahi zongin ah no makaite hong pai un la, biakinn tiang gen kawikawi le uh cin zong hoih ding hi vong cih ciangin ah, a kei pen a gen ding pipa ka hi hangin ah, kei nasep pen tuni a nasem ka hih manin ah, lem thei pak lo ci ni, ahi zongin ah tun pen i hun pen hong nai lo mahmah ta, sum don a nunung pen deadline pen March kha bei hi mawk ahih ciangin ah ci in ah, kei zong kal li sung nasepna panin ah khuan lai in ah tuni a kal masa in den in biakinn mun nih pai khin, den ciang mun khat pai lai ding. Ci teng in cin, In tuni in ah, Sia Thang Boih mah it tawh ci mai ni in ah, tua ni a ka meeting ni uh a, siapan zong bang bai zong hih pen no makaite zong nasem vive na uh teh, i bang bai zong pawlpi in zong ka hih theih zong huh ding hi uh. A pawlpi pana piak bek tham lo in ah, pawlpi sunga, pawlpi sung pana a kidong mimal na donte uh zong pawlpi in ka hih theih ciang hong huh ding hi uh, a cih ciangin ah lungdam mahmah hi uh. Ahi zongin ah hih bangin ah siate in ah na hun hawmthawh kawmkal ah nong piak, hun nong pia tantan na hih man un ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua ahih manin ah i masuan ding, kalsuan zia ding pen, pawlpi min tawh piak ding pen no pawlpi siate upate na kikum ding uh ciang, tua panin ah a result hong suakkhia ding hi. In ah a sawt lo hong suakkhiasak un la, no result hangin ah Tulsa khua sunga om pawlpi dangte thalawm nang hi ta hen. In ah lungdam ing. Den ciangin ah pawlpi pan ciangin ah vekpi in pawlpi in tavuan la ahi pah lo hangin ah nasepna khawng zong don sawm nga, ahi zongin ah Sunday sip bang, Tualbawi bang tuni in kikhawm in. In ah Sunday sip zong pawlkhat om mani, tuate zong ko na dong veve nung in. Ahi zongin pawlpi in a hih theih zah na mate nong huh ding uh cih tua huhna hong ngen hi ing. Den ciangin ah hia receipt book, bu nih za khat a om pua, tua hong pua ing in. In ah 20, singlelte pen 20 Tulsa ding a, tua ciang innkuante pen mi khat 10 ta hi in ah. Ahi zongin ah, ei kiang om ding ahih ciangin ah mataw hoih takin ah tha la a, i pankhop ciat ding, i lunggulhnate tangtun nadingin ah mapang khawm ciat dingin ah tuni in ah tua teng zawn ing. Ka lungdam ko lom lai ah, Mary lungdam mahmah ing, a beisa Zoliate tungah just nong sepsakna hangin maw. In, tua banah, ka niu nong hong kilailai kei nung in ah ken gen suak vet mai ning in maw. I calendar maw, 2017, 2018 calendar a beisa pen nga tawh kizuak hi in ah. In bangci ding hia, lei kul lo a, a bawlna pana hon khat hong tung, letsong dan ci hong tung kik uh in, hong tun kik uh ahih ciangin ah tua pen a nei nai lote in adingin a tut ka mawtaw tungah hong pua ing in, den ciangin ah upate na na ap ning, a nei nai lote in upate ken la la un ci. Tua teng hi in cin ma nakpi takin a pangkhawm ni cih tua Zomi min tawh i Pasian min le i na le zahtak la lianpi tawh kong zawn ing, lungdam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ko Topa min kong phat nop uh bang hiam cih leh, Bethsaida bual a kilawh laitak a e maw. Bethsaida bual kilawh in ah, a mu khempeuh Bethsaida bual, tua Bethsaida bual a kilawh a mu khempeuh, a gal pan a mu ahi zong a mu khempeuh dam lo. In tua Bethsaida bual a kilawh laitak a a va kidiah kha khempeuh damna ngah. In ah tuni in Topa in i pawlpi sungah khalam cina mite, taksa a na mite Topa in damna hong pia nuam hi. Amen. Tua ahih manin ah i galmuhna tawh kidam lo a, i va kidiah kei leh damna kingah lo hi. Amen. Bethsaida cih la tawh Topa min phatna nei nu. Bethsaida bual tui gei-ah mittaw khelbai tampi om. Bual tui kilawh ngak bekin om. Tua bual tui li gei-ah ni khat ni ciangin Jesu zong tua bual tui gei-ah hong pai. Jesu in hopih cihna pa, lawm aw dam na ut hiam? Hong pai un damna bual tui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Lawhcinna mite tungah khadamna hong pia ding hi. Tunin Jesu'n hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Bethsaida bual tui gei-ah mittaw khelbai tampi om. Bual tui kilawng ngak bekin om. Tua bual tui li gei-ah ni khat ni ciangin Jesu zong, tua bual tui gei-ah hong pai. Jesu'n hopih cina pa, lawm aw, dam na ut hiam? Hong pai un, damna bual tui ah Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngan. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tunin Jesu'n hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Hong pai un, damna bual tui ah Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngan. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tunin Jesu'n hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Tunin Jesu'n hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Topa in a tate thupha hong piaksak semsem ta hen. Kei le tu-in ah neihsa tawh Topa adingin mapan kik nai ding hi. Hi-in ah hih laitakah mah tawh, hi-in ah Sia Sangpi in ah thungetna hong neihsak ding a, upate sumdong dingte mai hong pai-in ah, tua thungetna man khit tak ciangin Sia Hau Mung in ah a lawmte mah tawh Mrs. Town in den ciangin ah special number hong nei ding maw. Tua sumpi dong kaikhop sungin maw. Tua ciangin ah tua la sak khit ciangin ah pawlpi lampang pan thuzaksakna bangbang hih zaksakna hi ding ah khut bengna tawh muak ding nei guai. Sumpiamna nei pah ni le. A nungta a vanglian uh kong biak Topa lungdam ung ei. Nangman na tate thupha hong pia in ah tuni in ah na thawhkik ni, ni siangtho ni, Israel-te nipi ni ci-in ah ka ciapteh nite uh cidam takin ah hong muaksakin kikhawmsak Topa na tungah lungdam kong ko hi. Tu laitakin zong Topa sawm a khahte hi zongin ah citpiakte, aw mission-te hi zongin media-te a kipan, aw Topa a diakin ah tuni in ah Israel ta dingin ah ka lungsim phal zah ciat uh khenkhia in ah, aw Topa amaute ading piakhia ding ka kithawi laitak un na tate tungah a thakin thupha hong piaksak ta in. Tuni in hih bang khensatnate hangin amaute ngaihsutna ah, amaute sep le bawlnate ah, amaute maban ciat a gualzawhna muhna dingin zong thupha hong piaksak lai ta in. A piakhia mimal kim tungah na kamciam om mah bangin ah Topa a zah 30, 60, 100 dongin ah nangman thupha hong piaksak inla nong ompih ding utin Jesu min suang thu ngen kia bung Topa aw. Amen. This song is a song that's going to be sung in Hebrew this morning, and it means, it's called Hashkivenu Adonai, and it means it's a blessing that is prayed over the Jewish people. It means when you lie down and you sleep, that you would sleep in peace and awake in the morning with rest. Tua gen teng tel uh te maw. Tuna Hebrew la in hong sa ning ci maw. Tuna ya Topa phatna la Hebrew la in a khatvei za ding hi manin ah khutbetna pia lai ding a khatvei. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. Lungdam mahmah hang ei. Jews te laka kikhawm mahmah bang lian hang ei mah taw. Lungdam mahmah ei. Thank you so much, Down. May God bless you. Ina, Topan thupha hong piaksak ina, la bang a tuamtuam a zai ta ing mah taw. Khutbetna tawh lungdam pahtawi ziahziah dih na i guai. Ina, Pasian thupha hong pia ina, tuni ina Israel te ni i cih mah bang ina, amau la ngiat mah tawh zong Topa i min kiphat mah taw. Ina, lungdam mahmah, zaknop mahmah hi cih. Tuna Israel te adingin a tuam vilvel in Sia Thang Bawi ina thungetna hong makaih hen la mah taw. Israel te adingin a tuam vilvel in thungetna hun khat a lai ni ina Sia Thang Bawi khutbetna tawh muak dih ni. Hai le nguai, tuni ina Israel, Day of Israel i zat sena pen Piancil 12na i sim tak ciang ina Abraham thupha a piate thupha ngah in amah a samsiate in sapsiatna ngah ina ei tapidawte ina zong hih kammal mah dinpih in Piancil 12na bulphu ina Israel te adinga i hih theih zam a panna hi. Amau ei sang hau zaw zong hi kha inteh, ahi zongin Lai Siangtho in ci ahih manin amah a panpihte, amah thu a ngetsakte, amaute thupha a piate in thupha ngah ngiat ahih manin tua adinga tuni ni manpha a la i hih manin ah i vekpi in ah dingto in Israel gam adingin ah thu ngen ding hi hang. A gam veng a gam pamte kiang panin ah suahtakna ngah ngiat a, Topa in hong cin hong kepsak nading, leitungah amaute mah Topa in hong zatsak lai nading, tu laitakin amau gam le lei sungah Jesu gumpa honpa tanpa in sang lian lo in ah Judah biakna a bia pawlkhat zong om lai ahih manin amaute tungah Messiah kici Jesu gumpa honpa tanpa san nading ahi zongin ah i vekpi in ah Israel ta dingin ah i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Halleluiah, vanglianpa Pasian, tuni in ah a lamdang takin Topa nangma hoihna hangin Israel gam ah Topa nangmah in Topa lei thupha pia in, a mite thupha pia in, nangma teel minamte na suaksak a Topa, amaute sung mah panin Topa nangma vangliatnate hong kilangkhia ahih manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. O vanglianpa Pasian, tuni in Israel gam sungah a lamdangin nangma kiang pan hong pai daihna hong tung ngiat ta hen. O tu laitakin ah zong Topa, o Trump i ukna sungah, o Jerusalem khuapi, o Topa Pasian, Israel-te khuapi in kiciamteh a, hihte haksatna le thubuai tampi tak om ka zak uh a, Kha Siangtho aw, nangman tuni in Israel gam sungah daihna pianna, Israel gam sungah thupha a tunna hong suaksak ta in. Amau minamte na teel mah bangin Topa thupha hong piaksak inla, o leitung gam tatuamah, o Topa, nangma itna thu hangin amaute pilin siamin minam lian na suahsak mah bangin amau hih Israel gam sungah gam uk kumpite Jesu nangma min tawh thupha ngah ta hen. A gam ukna ah makaih siamna om henla, a gam ukna uah Topa nangma kiang pan hong pai pilna mah tawh makaih siamin, o a diakin Topa, hih America leitang sungah Jew mite mah tawh Topa na semkhawm thei a, kizopna hoih ngiatin Topa, o nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi ci-in na kamciam Abraham tungah na piak mah bangin, Topa Pasian, tuni in kote sep theih sun, kote piakkhiatna sunin nangma gam le lei le hih Judah gam leitang a kip a khona suak ngiat ta hen. O Topa Pasian, a gam ki-ukna sungah, o makaite thupha hong piaksak inla, a gam ki-ukna sungah Topa nangma cinna kepna ngahin, o gam veng gam pamte i simmawh bawlsiatnate sung pan hong suaktasak inla, amau minam mahmah a omna mun uah nong cin nong kepsak a thupha nong piaksak ing thu kong ngen uh hi. O Topa Pasian, nangmah in na teelsa minam ahih hangin, tu laitakin Jesu gumpa honpa tanpa in a sang nai lo, o Jew biakna sung, Judaism sungah a kibual lai na tate zong, o nangmah mah hong liansakin Jesu gumpa tanpa honpa in sang ngiat a, o Israel gam sungah daihna bek hi lo, nangma kha khatlawhna, nangma angvanna nong tunsak ngiat dingin ah thu kong ngen uh hi. O Topa Pasian, Israel minamte a omna munah a lamdangin thupha ngah ta hen. Launate pan suakta in, gal le sate panin Topa, nangman hong cin hong kepsak inla, nangma hoihna mu in, nangma vangliatna a mu ngiat dingin Israel gam le Israel minamte in a lamdangin thupha ngah ta hen. Amau late tuni in a sa ung, amaute i pahtawinate Topa nei ung. Aw Topa Pasian, amaute lante mu ung Topa. Hih in nangma nong ompihna hi ngiat ta hen. Hih in nangma nong lamlahna hi ngiat ta hen. Hih in ka pawlpi uh a khangcinna le aw thupha bawltuakna munah ka bawlzawhna uh suak henla, tuni-a ka piakkhiat uh mimal kimin ka sunkhiat uh sum le paite in ah zong Israel gam sungah Topa noptuamna tete, khat tete i phattuamna a piangsak, aw piakkhiatnate nong suahsak nang le thu-um mite nuntakna sungah ka kipna ka khona uh, hih ni ka bawlna uh hangin nangma kiang panin hong pai kha thupha, lei thupha, taksa thupha, nangma venna cihna ka ngahna uh nong suahsak nang le Israel gam sungah a lamdangin Israel gam mite, Israel gam kumpite, Israel gam sungah nangmah nasemte in, aw Topa, cidamna le aw nangma kipna ngah ngiat dingin sihna pan tankhia Topa Jesu min siangtho suangin lungsim kituakin thu kong ngen uh, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, hunte ban zom ni in ah tu-in ah, a diakdiakin ah Israel-te ading thungetna hong neihsak Sia Thang Boih tungah lungdam hang. Hi in ah tu-in ah i church choir ding hi in ah, tua hong man khit tak ciangin ah Sia Hau Mung in ah sermon-na tawh hong zom suak ding ahih manin ah tu-in ah church choir sam nuam hang in ah, hih laitak ah Hebrew la hi in cin mah tawh, Hebenu Shalom Aleichem. Mata. Let's welcome the church choir by the Remnant team. Let's give a big hand. Hi in ah, khut bengna thamuak ziahziah ding in ah, a kisak khit tak ciang Sia Hau Mung in ah mah tawh, hi in ah hunpi tawh hong zop suak nading in ah a cial hi pah ni.